ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila siratikal mustaqim. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Topik yang ketiga tuan. Tajuk baru yang kedua lah. Ya, yang kita nak belajar yang terakhir tuan. Ya, pada pagi ini iaitulah satu topik yang terkait dengan fa'al. Fa'al ni tuan-tuan dah tahu ke belum? Tuan-tuan dah tahu. Tuan-tuan dah pandai ke belum? Confirm tuan-tuan dah pandai. InsyaAllah. Fa'al dia terbagi kepada berapa? Fa'al dia terbagi kepada 3. Ada fa'al madhi, ada fa'al mudhari', ada fa'al amar. Betul? Macam mana nak kenal fa'al madhi? Fa'al madhi ni perbuatan yang telah berlaku. Kita dah buat. Macam mana nak tahu? Ada telah. Fa'al mudhari' perbuatan yang sedang ataupun akan berlaku. Macam mana nak tahu? Tak ada telah. Kan? Tuan-tuan dah tahu. Fa'al amar perbuatan yang menyuruh. Boleh? Baik. Hari ini tuan, yang saya nak ajarkan kepada tuan-tuan, apa yang kita nak kena buat setiap kali jumpa fa'al. Tak kiralah fa'al madhi ke, fa'al amar ke, fa'al mudhari' ke. Hari ini yang kita nak belajar ialah apa kerja yang kita nak kena buat. Rupanya tuan-tuan, tiap-tiap kali jumpa fa'al, kita ada kerja yang kita nak kena buat tuan-tuan. Apa dia? Apabila selepas ini kita jumpa fa'al, tak kiralah fa'al apa pun tuan-tuan, ya. Maka setiap kali kita jumpa fa'al tuan-tuan, tugasan kita ialah kita kena cari fa'al, kemudian kita kena cari maf'ul. Ya. Hari ini kita nak belajar jumpa fa'al nak kena buat apa? Jumpa fa'al kita kena cari fa'al, sebut dekat rumah. Fa'il. Kemudian kita kena cari maf'ul. Sebut tuan. Maf'ul. Jadi fokus kita hari ini pada fa'il, maf'ul. Okay, saya ulang balik. Apabila setiap kali jumpa fa'il, tak kiralah fa'il madhi ke, mudhari' ke, amar ke tuan-tuan, kita ada kerja yang kita mesti buat, iaitulah kita nak kena cari fa'il, kemudian kita kena cari maf'ul. Boleh? Apa dia fa'il, maf'ul tu Ustaz? Baik, tengok saya tuan. Fa'il ni tuan-tuan dah tahu, fa'il ini perbuatan. Kan? Fa'il ini perbuatan lah. Ini tuan-tuan dah tahu, fa'il ni perbuatan. Fa'il apa Ustaz? Fa'il. Tengok saya tuan. Fa'il ni, fa'il adalah pelaku. Ya. Pelaku apa? Pelaku kepada perbuatan. Orang yang buat perbuatan tersebut. Boleh? Fa'il ni orang yang lakukan perbuatan. Fa'il ni orang yang membuat perbuatan tersebut. Itu kita panggil sebagai fa'il ataupun pelaku. Boleh? Baik. Kemudian maf'ul ni apa pula Ustaz? Maf'ul ini kita sebut, maf'ul ini dia adalah yang kena buat. Ataupun dalam kelas kita cukup kita terjemahkan sebagai yang kena. Boleh? Sesuatu perbuatan itu mesti ada pelaku dia, betul? Maka pelaku itu kita panggil sebagai fa'il. Lepas tu mesti ada yang jadi mangsa, yang kena. Maka yang kena perbuatan itu tuan-tuan kita panggil sebagai maf'ul. Contoh Ustaz, contoh saya bagi. Ali makan nasi. Kan? Ali makan nasi tuan. Mana perbuatan kita? Mana fa'il kita? Makan. Makan ini adalah kalimah fa'il. Ada tak orang yang makan tuan-tuan? Ada tak orang yang makan? Ada tuan. Ada tak pelakunya? Ada tak orang yang makan? Ada. Siapa dia? Ali.
Ali orang yang makan. Maka Ali ini kita panggil sebagai fa'il. Boleh? Ali ini kita panggil sebagai fa'il. Ada tak yang kena makan? Ada tak yang kena makan? Yang kena makan ada tuan. Mana dia? Nasi. Nasi. Maka nasi kita sebut sebagai maf'ul. Ya. Maka Ali makan nasi. Makan ini fa'il kita tuan. Dia perbuatan. Mana fa'il kita? Ali. Dia yang makan. Ada tak yang kena makan? Ada, nasi. Maka nasi ini adalah maf'ul. Sebab dia yang kena makan. Tulis dekat ruangan komen. Senang ke susah? Ya? Senang ke susah tuan? Ya? Saya nak kenalkan dulu pada fa'il dan maf'ul ni kan. Takat ni senang ke susah tuan? Ya? Jadi setiap kali jumpa fa'il, kita kena cari fa'il, kemudian cari maf'ul tuan-tuan. Barulah lengkap kita punya kerja. Makna bukan jumpa fa'il ni kita nak buat senang je, tak boleh tuan. Bukan jumpa fa'il, oh ni fa'il, dia. Tak ada. Jumpa fa'il, kena cari fa'il, kena cari maf'ul. Fa'il ni apa? Pelaku. Maf'ul ni apa? Yang kena ataupun mangsa-mangsa. Contoh, Ali makan nasi. Mana perbuatan kita makan? Siapa yang makan? Ali. Siapa yang kena makan nasi? Ahsantu. Ahsantu. Ya? Ahsantu. Semua kata senang. Baik. Kemudian tuan-tuan. Kemudian. Tengok balik tuan. Tengok balik. Ya, kita fokus pada fa'il dengan maf'ul tuan. Fa'il ni tak payah fokus sangat. Boleh? Tuan-tuan dah tahu apa itu fa'il. Tuan-tuan dah tahu apa itu maf'ul. Kita naik sikit lagi. Boleh? Baik. Apabila kita sebut fa'il tuan-tuan. Tengok saya tuan-tuan. Tengok saya. Jangan catat apa-apa tuan-tuan. Fokus tuan-tuan. Saya nak tuan-tuan faham je dulu. Apabila kita sebut fa'il. Apabila kita sebut fa'il. Fa'il tuan-tuan. Semua kalimah fa'il. Semua kalimah fa'il. Wajib berbaris depan. Berbaris depan. Tak kira lah baris depan satu ke, baris depan tanwin ke tuan-tuan. Yang penting kalimah fa'il, siapa-siapa yang jadi fa'il, dia wajib berbaris depan. Dia mestilah berbaris depan. Siapa-siapa yang jadi maf'ul, untuk kalimah maf'ul tuan-tuan. Untuk maf'ul berbaris atas. Ya. Siapa-siapa saja yang jadi maf'ul, maka maf'ul wajib baris atas. Fa'il wajib baris depan. Boleh? Saya ulang balik. Fa'il tuan-tuan dia wajib baris depan. Boleh? Maf'ul wajib baris atas. Ustaz, bagilah contoh. Tengok balik pada Ali makan nasi. Boleh? Ali makan nasi tuan. Ali makan nasi. Mana perbuatan kita makan? Makan. Mana kita punya pelaku? Mana fa'il kita makan? Fa'il kita mana tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Okay? Fa'il kita mana? Masih lagi ayat yang sama ni kan? Kita guna bahasa Melayu dulu. Jangan guna bahasa Arab tuan. Sabar dulu. Kita baru nak kenal tuan. Ya? Belum apa-apa dah belajar bahasa Arab usah. Contoh saya guna bahasa Melayu dulu. Mana fa'il kita? Ali. Ahsantu. Kita dah belajar. Fa'il wajib baris depan. Bermakna Ali ni tuan kita kena baca dengan baris depan. Ya? Letak baris depan. Ya? Letak baris depan. Aliyu. Aliyu. Kenapa kita baca baris depan? Sebab dia fa'il. Mana maf'ul kita tuan-tuan? Tulis lagi dekat ruangan komen. Mana maf'ul kita? Siapa yang kena makan? Siapa yang kena makan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Ya? Tulis dekat ruangan komen. Nasi yang kena makan. Terbaik. Maka nasi ini adalah maf'ul. Dan kita dah belajar tadi maf'ul wajib berbaris atas.
maka nasi dia berbaris atas. Sebab apa? Sebab dia maf'ul. Aliyu makan nasi ah. Aliyu makan nasi ah. Kenapa kita baca aliyu? Sebab dia fa'il. Fa'il wajib bagi depan. Kenapa kita baca nasi ah? Sebab dia maf'ul. Maf'ul wajib baca baris atas. Tulis dekat ruangan komen. Setakat ini. Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh tuan? Ya. Boleh ke tak boleh? Ya. Boleh ke tak boleh? Ya. Okey, ahsan tu. Kalau boleh, saya nak try. Saya ambil contoh. Fatimah pakai kasut. Okay. Fatimah pakai kasut. Mana kita punya fa'il pakai? Apa? Fa'il kita adalah pakai. Mana fa'il kita? Fa'il kita adalah Fatimah tuan. Jadi Fatimah ni kita nak baca dengan Fatimahu ke, Fatimahi ke, Fatimah. Fatimatu ke, Fatimati ke, Fatimata. Tulis dekat ruangan komen. Tuan kata dah boleh dia kan? Saya tanya pula. Jadi kita try. Fatimah ni fa'il tuan. Siapa yang pakai tu? Fatimah. Maka Fatimah ni kita nak baca dengan Fatimah bagi depan ke, bagi atas ke, bagi bawah. Ahsantum. Ya. Kita kena baca dengan baris depan. Sebab apa? Sebab dia adalah kalimah fa'il. Fa'il wajib bagi depan. Fatimahu. Kenapa jadi macam tu? Okay. Kemudian ada tak yang kena pakai? Ada tuan-tuan. Mana? Kasut. Okay. Ada yang kena pakai tak? Ada. Kasut. Maka kasut ini maf'ul. Kasut ini kita nak baca bagi depan ke, bagi atas ke, bagi bawah. Tulis dekat ruangan. Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Fatimah ni fa'il. Sekarang ni dia pelaku, dia yang pakai. Ada tak yang kena pakai? Ada. Mana kasut? Kasut ni terbaik. Boleh jawab tanda dah pandai lah. Maka kita akan baca dengan kasuta. Fatimahu pakai kasuta. Kita guna bahasa Melayu dulu tuan. Sabar, ni baru nak kenal kan. Jangan nanti ada yang PM, Ustaz kenapa guna contoh bahasa Melayu? Buruk lah. Jangan fikir buruk tak buruk tuan. Yang penting faham dulu. Fatimahu. Kenapa baca hu? Sebab dia fa'il. Fa'il wajib bagi depan. Pakai kasota. Kenapa kasota? Kenapa bagi atas? Sebab dia maf'ul. Maf'ul wajib berbaris atas. Baik. Okay. Saya bagi lagi. Okay, saya bagi lagi. Ali pukul Ahmad. Ali pukul Ahmad. Katakanlah saya bagi baris. Aliyah pukul Ahmadu. Ingat tuan. Dia fa'il bagi depan, maf'ul bagi atas. Ayat kita sekarang Aliyah pukul Ahmadu. Soalan saya berdasarkan ayat ini tuan-tuan. Siapa yang pukul siapa sebenarnya? Tengok baris dia, ingat balik. Kan? Baris depan apa? Baris atas apa? Ayat yang saya bagi ni Aliyah pukul Ahmadu. Aliyah pukul Ahmadu. Soalan saya, siapa yang pukul siapa ni? Yeah. Soalan saya, siapa yang pukul siapa tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Kalau ikut ayat Melayu, kita nampak macam Ali pukul Ahmad. Tapi saya dah bagi baris tu tuan-tuan. Jadi siapa yang pukul siapa ni sebenarnya? Tengok pada baris. Puan Prapti Handayani, kenapa boleh jawab salah? Tengok baris. Tengok baris Puan Prapti. Ahsan tu.
Yang lain betul. Okay. Ahsantum. Terbaik. Okay. Jadi dari segi bahasa Melayu nampak Ali pukul Ahmad. Tapi sebenarnya dari segi baris, Ahmad ni yang jahat tuan-tuan. Dia yang pukul Ali. Sebab apa? Dia bagi depan. Kita dah belajar fa'il, pelaku mestilah bagi depan. Mangsa yang kena mestilah berbaris atas. Terbaik. Ya? Terbaik. Ya? Baik. Ya? Semua boleh jawab setakat ni. Baik, terbaik tuan. Sekarang, ya? Apabila kita bercerita tentang fa'il dan maf'ul ni tuan-tuan. Tengok tuan. Ya. Kita fokus pada fa'il, fokus pada maf'ul. Tengok tuan. Setiap kali kita jumpa fa'il, kita mesti kena cari fa'il, kemudian kita kena cari maf'ul. Fokus pada fa'il dulu tuan. Kita tengok pada fa'il dulu. Fa'il ni sebenarnya tuan-tuan, fa'il ni dia ada dua keadaan. Ada ketikanya fa'il ini keadaan dia yang pertama iaitulah dia disebut tuan-tuan. Macam pernah jumpa kan? Ya. Ada masa-masanya fa'il ini dia disebut. Ya, kalau disebut, maka sebutlah. Contoh apa dia? Contoh macam tadi kan. Ya. Ali makan nasi. Fa'ilnya disebut ke tak disebut? Disebut. Mana? Ali. Kalau sebut, sebutlah tuan. Boleh? Kalau sebut macam biasa. Baca dengan baris depan. Ali, you makan nasi. Boleh? Ini keadaan fa'il yang pertama, disebut. Ada keadaan fa'il yang kedua, tuan-tuan. Ada masa-masanya, tuan-tuan. Fa'il ni dia tak disebut. Ya. Ada masa-masanya, tuan-tuan. Fa'il ini tak disebut. Ya. Ada masa-masanya fa'il kita tak disebut. Kan? Dia lebih kurang sama macam kita belajar sebelum ni ada kan. Kana kan. Kalau disebut, sebutlah. Ali, you. Sebutlah. Ali, baca bagi depan. Ali, you makan nasi. Tapi ada keadaan yang kedua, tuan. Ada masa-masanya kita jumpa fa'il. Fa'il dia tak disebut. Fa'il ada tak? Tuan-tuan, fa'il wajib ada. Fa'il wajib ada, tuan-tuan. Cuma keadaan pertama disebut, keadaan kedua tak disebut. Contohnya apa? Contohnya dia tidur. Ya, dia tidur. Mana fa'il dia? Tak disebut. Tak tahu siapa yang tidur. Siapa dia tu? Tak tahu. Boleh? Baik. Kalaulah kita jumpa satu keadaan yang mana fa'ilnya tak disebut, tuan-tuan. Ya, waktu itu, mana fa'il kita? Waktu itu, automatik fa'il kita ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Ya, kalau fa'ilnya tak disebut, maka pada waktu itu, fa'ilnya automatik ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Tulis dekat ruangan komen. Faham ke tak faham? Okay? Tulis dekat ruangan komen. Faham ke tak faham? Okay? Sebab fa'il ni dia wajib ada, tuan-tuan. Fa'il ni wajib ada. Cuma disebut ke tak disebut? Kalau disebut, sebut macam biasa. Kalau tak disebut, maka waktu itu fa'il kita ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Ahsantum. Ya? Semua kata faham. Baik, tengok lagi tuan. Sama juga macam maf'ul. Maf'ul pun dia ada dua keadaan. Kan? Keadaan maf'ul yang pertama iaitulah disebut. Boleh? Keadaan yang pertama, maf'ulnya disebut. Kalau disebut, sebutlah tuan. Ali, you makan nasi. Disebut tak maf'ul dia? Maf'ul dia disebut. Kalau disebut, sebutlah. Baca dengan baris atas. Senang kan? Kalau disebut, senang tuan.
Yang kalau tak disebut ni yang kita kena ingat. Kita kena ingat satu perkara kan. Baik. Kalau maf'ul, kalau disebut. Ali makan nasi. Disebut ke tak disebut? Disebut. Kalau sebut, sebut macam biasa. Baca bagi atas. Yang kedua, ada masa-masanya tuan-tuan. Maf'ul ini. Ada masa-masanya maf'ul kita tuan-tuan. Tak disebut. Ada masa-masa kita tuan-tuan. Ada masa-masanya maf'ul kita ni tak disebut. Okay? Kalau fa'il tak disebut, kita wajib cari tuan. Ya. Kalau fa'il kita tak disebut, maka kita kena cari. Ya, maka waktu itu fa'il kita automatik ganti nama yang tersembunyi dalam fa'il. Tetapi kalaulah maf'ul kita tak disebut, kalau tak disebut, maka waktu itu kita abaikan saja tuan. Ya. Maka untuk maf'ul ni dia senang sikit. Kalau tak disebut, abaikan. Kalau sebut, sebut macam biasa. Baca bagi atas. Tulis dekat ruangan komen. Senang ke susah? Ya. Senang ke susah? Ya. Jadi yang saya nak tuan-tuan tahu ialah fa'il kita wajib ada tuan. Fa'il kita wajib ada. Boleh? Boleh dekat ruangan komen dulu. Senang ke susah setakat ni? Ya? Ahsantu. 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 Terbaik. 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 Ya? Jadi sekarang saya nak tuan-tuan komen lagi. Okay? Saya nak tuan-tuan komen slogan ataupun tagline kita. Boleh? Ada slogan dia, ada cogan kata dia tuan. Boleh? Baik. Saya nak tuan-tuan tulis dekat ruangan komen macam mana yang saya cakap ni. Tiap-tiap kali jumpa fa'il, wajib cari fa'il. Kemudian cari maf'ul kalau ada. Tulis dekat ruangan komen macam yang saya cakap ni tuan. Ya. Tiap-tiap kali jumpa fa'il, wajib cari fa'il. Kemudian cari maf'ul kalau ada. Saya nak tuan-tuan tulis line ni dekat ruangan komen. Ini slogan untuk topik ni tuan-tuan. Bermakna kalau saya tanya jumpa fa'il nak kena buat apa? Lepas-lepas ni kalau akan datang saya tanya jumpa fa'il nak kena buat apa? Tuan-tuan kena jawab tiap-tiap kali jumpa fa'il wajib cari fa'il, kemudian cari maf'ul kalau ada. Tiap-tiap kali jumpa fa'il wajib cari fa'il, kemudian cari maf'ul kalau ada. Ya. Saya nak tuan-tuan tulis. Supaya tuan-tuan, dia bila tulis ni insya-Allah dia melekat. Tulis. Ini slogan kata. Ini slogan untuk topik ni tuan-tuan. Supaya lepas ni bila saya tanya je tuan-tuan terus je. Tulis slogan. Tiap-tiap kali jumpa fa'il, wajib cari fa'il, kemudian cari maf'ul kalau ada. Ya. Tulis tuan-tuan. Semua kena tulis. Ya. Ahsantu. Ahsantu. Tulis tuan-tuan. Tulis. Tiap-tiap kali jumpa fa'il, wajib cari fa'il. Kemudian cari maf'ul kalau ada. Ahsantu. Ahsantu. Terbaik. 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 Okey, baik. Sekarang ni tengok pada ayat kita tuan. Ya, saya terus tulis je ayat kita dekat sini. Ayat kita hari ni wallazina. Wallazina amanu wa amilu
Okay, baik. Ini ayat kita pada hari ini. Okay. Ahsantum. Semua dah hafal. Sekarang ni, saya nak kita fokus pada ayat kita hari ni tuan. Wallazina amanu wa amilus solihat. Fokus pada kalimah amanu dulu tuan. Fokus pada kalimah amanu. Apa keterjemahan amanu? Mereka telah beriman. Okay. Mereka telah beriman. Istim ke fa'al ke haraf? Confirm tuan-tuan akan jawab amanu ini adalah kalimah fa'al. Okay. Setiap kali jumpa fa'al apa nak kena buat tuan-tuan? Setiap kali jumpa fa'al nak kena buat apa? Tak apa. Masa tak banyak biar saya sebut. Setiap kali jumpa fa'al wajib cari fa'al. Kemudian cari maf'ul. Kalau ada. Baik. Soalan saya tuan. Amanu mereka telah beriman. Kan? Dia kalimah apa? Kalimah fa'al. Fa'al apa? Fa'al madhi. Okey, baik. Jadi tugasan kita yang seterusnya kita nak cari fa'al tuan-tuan. Fa'al tuan. Saya nak tanya tuan dulu. Fa'al kita pada hari ini disebut ke tak disebut? Mereka telah beriman. Fa'al kita hari ini disebut ke tak disebut tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Fa'al kita hari ini disebut ke tak disebut? Disebut ke tak disebut? Okay. Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan dekat ruangan komen. Okay. Ya, ahsantum. Amanu, mereka telah beriman. Fa'il kita disebut ke tak disebut? Jawapannya fa'il kita pada hari ini, fa'il kita pada hari ini tak disebut. Kalau fa'il kita tak disebut, waktu itu manakah fa'il kita? Kalau tak disebut, maka fa'il kita ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Apakah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il kita pada hari ini tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Okay. Kalau tak disebut, bermakna kita kena, makna fa'il kita ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Dalam kalimah fa'il hari ini, apakah ganti nama yang tersembunyi? Ahsantum. Ahsantum. Ya. Jawapan dia adalah hum. Mereka. Hum. Hum ini adalah fa'il kita tuan. Sebab dia ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Maf'ul tuan. Selesai. Fa'il kita dah jumpa. Kemudian kita nak tengok maf'ul. Maf'ul kita hari ini disebut ke tak disebut? Ada tak yang kena diimankan? Ada tak yang kena diimankan tuan-tuan? Disebut ke tak disebut? Fa'il maf'ul kita pula. Ya. Maf'ul kita disebut ke tak disebut? Ya. Puan Ziliah Abu Bakar wallazina tak ada kena mengena. Tak ada kena mengena. Boleh. Maf'ul kita hari ni tuan-tuan disebut ke tak disebut? Ada tak yang kena diimankan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen tu. Maf'ul kita disebut ke tak disebut? Maf'ul kita disebut ke tak disebut? Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan dekat ruangan komen. Ya, ahsantum. Ahsantum. Jawapan dia maf'ul kita tak disebut. Kenapa jawab disebut? Maf'ul kita tak disebut tuan-tuan. Tak ada yang kena diimankan hari ni. Ya. Ya. Jawapan kita maf'ul kita tak disebut. Jadi kalau maf'ul tak disebut, apa nak kena buat pula? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Kalau maf'ul tak disebut, apa yang kita nak kena buat pula? Tulis dekat ruangan komen. Ya.
Kalau fa'il tak disebut, maka waktu itu fa'il ialah ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah fa'il. Kalau maf'ul tak disebut, ya ahsantu. Kalau maf'ul tak disebut, maka kita abaikan. Ya? Abaikan. Baik. Yang tu. Selesai untuk kalimah amanu. Pergi pula pada kalimah amilu. Amilu ni apa? Mereka telah mengerjakan. Mereka telah mengerjakan. Yang ini tuan-tuan tengok saya. Saya minta masa sikit lagi tuan. Ya? Mereka telah mengerjakan. Amilu. Dia isim ke fa'il ke araf? Dia kalimah fa'il. Fa'il apa? Fa'il madhi sebab ada telah. Betul? Jumpa fa'il nak kena buat apa? Tiap-tiap kali jumpa fa'il wajib cari fa'il kemudian cari maf'ul kalau ada. Soalan saya sekarang tuan. Fa'il kita disebut ke tak disebut? Okay. Fa'il kita disebut ke tak disebut? Tulis dekat ruangan kau. Puan Bunga apa masalah tu? Bercampur dengan grup orang lain. Maksudnya apa? Tengok tuan. Fa'il kita. Amilu. Mereka telah mengerjakan. Fa'il kita disebut ke tak disebut? Baik. Tengok saya tuan. Untuk amilu, fa'il kita disebut. Mereka telah mengerjakan. Ada tak orang yang mengerjakan? Ada. Siapa? Orang yang beriman. Fa'il kita untuk amilu, waktu ini amilu fa'ilnya disebut tuan-tuan. Sebab apa? Mana pelaku dia? Siapa yang telah mengerjakan? Orang-orang yang beriman. Boleh? Orang-orang yang beriman yang telah mengerjakan. Boleh? Maka untuk amilu, fa'il kita disebut. Mana ni? Amanu. Orang-orang yang telah beriman. Boleh? Peninglah ustaz, tak apa. Tengok dulu. Untuk amanu tadi, memanglah fa'ilnya tak disebut. Tapi untuk amilu, mereka telah mengerjakan. Ada tak orang yang mengerjakan? Ada. Siapa? Orang yang beriman ni lah. Maka orang beriman ini fa'il kita tuan-tuan. Boleh. Maka fa'il kita disebut ke tak disebut? Disebut. Mana? Amanu. Orang beriman yang telah mengerjakan. Kemudian kita nak cari maf'ul. Boleh? Maf'ul kita ada ke tak ada tuan? Disebut ke tak disebut? Ada tak yang kena dikerjakan? Orang beriman tadi dia kerjakan apa tuan-tuan? Maf'ul kita disebut ke tak disebut? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Saya minta masa lebih sikit tuan ya. Tulis dekat ruangan komen. Maf'ul kita. Orang-orang beriman telah mengerjakan. Orang beriman ni dia mengerjakan apa? Ada tak yang dikerjakan? Ya? Ada tak yang dikerjakan? Maf'ul kita disebut ke tak disebut? Jawapannya ahsantu. Jawapan dia maf'ul kita disebut. Kalau disebut, manakah maf'ul kita? Orang beriman ni dia mengerjakan apa tuan-tuan? Apakah yang dikerjakan oleh orang beriman? Siapa yang kena dikerjakan ini? Saya tanya, tangan saya tunjuk jawapan kan? Jadi kalau disebut, mana maf'ul kita tuan-tuan? Kalau disebut, mana maf'ul kita tuan-tuan? Okay. Mana maf'ul kita tuan-tuan? Tulis dekat ruangan. Okay. Tulis dekat ruangan. Orang beriman ni dikerjakan apa? Apa yang orang beriman ni kerjakan tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis tuan-tuan. Satu. Mana yang lain?
Ahsantu. Terbaik. Apa yang orang beriman ni kerjakan? Mereka mengerjakan amal-amal soleh. As-solihati. Boleh? Apakah yang dikerjakan oleh orang beriman? Mereka mengerjakan amal-amal soleh. Soalan saya yang terakhir, tuan. Kita dah belajar. Fa'il wajib berbaris depan. Maf'ul wajib berbaris atas. Sepatutnya maf'ul wajib berbaris atas. Soalan saya, tuan-tuan, hari ini walaupun as-salihati ini dia maf'ul, tetapi kenapa kita tak baca dengan baris atas? Tulis dekat ruangan komen. Kenapa kita baca as-salihati? Kenapa tak baca as-salihata? Sedangkan dia maf'ul. Maf'ul wajib baris depan. Tulis dekat ruangan komen. Yang terakhir tu. Kita habis. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Semua kata sebab dia adalah kebal. Kenapa as-salihati ni kita baca dengan ti, tak baca dengan tak? Semua kata kebal. Jawapannya adalah salah. As-salihati ini dia dibaca dengan baris bawah bukan sebab dia kebal. Tapi sebab dia adalah kalimah jamak muannas salim. As-salihati ini hari ini dia dibaca dengan as-salihati. Tak dibaca dengan as-salihata. Bukan sebab dia kebal. Tapi sebab dia kalimah jamak mu'annas salim. Nanti insyaAllah kita akan belajar tajuk jamak mu'annas salim. Boleh? Itu sahaja tuan-tuan. Ya? Boleh kita kongsikan pada pagi ini. Siapa yang faham, jelas apa yang kita belajar daripada mula sampai habis tuan-tuan. Dekat ruangan komen. Alhamdulillah. Jangan pening kepala yang ini tuan. Ya. Yang ini saya sekadar nak menambahkan perasaan ingin tahu. Ya. As-salihati ni dibaca ti bukan sebab dia kebal. Tapi sebab dia jamak mu'annas salim. Nanti kita belajar. Ya. Nanti kita belajar. Ya. Ahsan. Ahsan tu. Terbaik tu. Ya. Terbaik. Jadi sampailah sini dulu kelas kita tuan-tuan. Untuk pagi ni panjang umur, kita jumpa malam nanti insya-Allah, ya. Malam nanti bagi ada yang mungkin tak jelas ke, kalau free malam ni boleh jumpa lagi tuan. Dan sampai sini saja dulu untuk pagi ni. Ada sebarang salah silap yang saya lakukan sepanjang kelas kita, mohon maaf tuan, jangan ambil hati. Ya, kalau terkasar bahasa dan sebagainya jangan ambil hati. Kalau terasa maafkan saya tuan, saya minta maaf. Ya. Dan doakan yang baik-baik untuk saya tuan-tuan. Moga-moga doa yang baik-baik itu berbalik pada tuan-tuan dan perempuan